Аԥсны ахақәиҭратә еибашьра аҭоурых аҿы зегь реиҳа ихьанҭаз, иуадаҩыз жәылараны иаанхоит март 15-16-тәи амшқәа. Хаха-хымш ирылагӡаны уаҟа иҭахеит 220-ҩык инареиҳаны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Иара иамҽхан акәын Гәымсҭатәи аибашьра цәаҳәа зегьы. Гәымсҭа аӡы ирны, аӷа ицәаҳәа иахысны ицаз архәҭақәа хықәкыс ирыман ампыҵахалаҩ иахҵара, ҳаҳнықалақь ахақәиҭтәра. Гәымсҭатәи аибашьратә рхарҭа адҵаҟаҵаҩ хада ихаҭыԥуаҩыс дыҟан Кьылба Муҳамед. Мартовское наступление, ну, когда даются оценки участниками этих событий, они, как всегда, к сожалению, они противоречивые чаще получаются в оценках. Поэтому, тем не менее, хоть и были драматические и трагические моменты данной операции, это наша история, которую мы не сможем никогда вычеркнуть. Это были самые тяжелые времена и для нас всех, для общества, людей, и в особенности тех людей, которые потеряли своих близких и родных. Главной задачей это было прорыв линии обороны противника, закрепиться нашими подразделениями на левом берегу Гумисты. После этого, наращивая силы и средства, в дальнейшем задача стояла в освобождении столицы нашей страны. Впервые за время ведения боевых действий где-то применили формирование штурмовых отрядов по принципу военной организации. На различных базах было подготовлено, если мне память не изменяет, шесть штурмовых батальонов. Кроме тех подразделений, которые оставались именно в окопах на Гумистинском фронте. Оттуда отбирались именно по добровольцев, их экипировали, оснащали и проводили определенные занятия по подготовке их к этим действиям, и в частности моделировали именно штурм зданий, тех объектов, которые могут, или та местность, где им бы пришлось бы действовать. То есть подход был он достаточно профессиональный в подготовке этих подразделений, формировании. Именно добровольный принцип, он давал еще возможность, что в эти подразделения входили те люди, которые уже плечо о плечо выполняли различные задачи и до этого, и плюс ко всему уже территориальный принцип, то есть сел, родных, близких. То есть здесь уже и как боевой дух этих подразделений, так и слаженность этих подразделений, оно уже, как говорится, автоматически уже повышалось. Плюс ко всему ихняя тактическая подготовка, боевая подготовка, огневая. Эти моменты позволяли именно по этому принципу сформировать эти батальоны. Но, к сожалению, я должен констатировать, это и обсуждалось при планировании данного наступательной операции, что у нас сил и средств, к сожалению, не хватало для того, чтобы вести данную операцию на широком фронте, для того, чтобы суметь наращивать в случае определенных ситуаций во время самих действий, наращивать эти силы. Плюс ко всему, на таком широком фронте шесть батальонов, это было практически маловато, наверное, и по численности. К великому сожалению, многие склонились к тому, что кто занимался планированием, то боевой дух действительно наших подразделений, наших молодых ребят, он был на высочайшем уровне, зашкаливал, можно даже такое выражение подобрать. Аҟәа ахақәиҭтәразын аҩада Ешырала Гәымсҭа аӡы ирны аӷа ирацәаҳәа ԥжәаны ампыҵахалаҩцәа ирылашәаз архәҭақәа руакы Аԥсны афырхаҵа Геннади Маан дзыԥхьагылаз аԥшыхәратә гәыԥқәа еидызкылоз акәын. Подразделение наше дислоцировалось в Верхних Эшерах, в местечке Озаба. Называлась она разведывательная рота, которая состояла из двух подразделений, «Беркут» и «Град». Значит, операция намечалась на 14 марта, с 14 на 15 в 0 часов. Но спустя какое-то время командование Гумистинского фронта собрало всех командиров боевых подразделений, непосредственно которые стояли по линии противостояния, по водоразделу реки Гумиста. И был военный совет Гумистинского фронта, где ставились боевые задачи непосредственно каждому подразделению. Вот. И там же было объявлено, что операция откладывается, скорее всего, на сутки. Но все это было под грифом «секретно». Мы даже об этом не говорили непосредственно подчиненным. Вот. Спустя сутки, значит, была дана команда, что все остается в силе, все поставлены боевые задачи, каждому подразделению отдельно ставилась боевая задача, что, значит, операция намечается с 15 на 16. Непосредственно наше подразделение должно было переходить с боями реку Гумиста в районе так называемого Висячего моста. Была поставлена боевая задача такая, значит, форсировать с боями реку Гумиста, разделиться на два взвода. Один взвод идет по трассе Гречка, а другой идет по основной республиканской дороге. Значит, с боями прорывается и захватывает плацдарм в районе 16 этажек и закрепляется там. Значит, другим подразделениям были поставлены боевые задачи, что идут обходным маневром, то есть обходя, значит, со стороны так вот сейчас называемого кладбища, выше, через, как говорится, республиканскую больницу, и мы там встречаемся, и там дальше уже нам поставят другие боевые задачи, потому что когда разговор идет о городских боях, о уличных боях, там другая тактика, другая стратегия и так далее и тому подобное. Вот такая была поставлена боевая задача. Алада, Ешырала Гәымсҭа ирны аӷа ижәлаз ируакын Витали Смыр дзыԥхьагылаз абаталион. Дара рхықәкы ҵаҟала аӷа инаскьацара, уа аҽышьақәырӷәӷәара акәын. Рыдҵа анагӡараан амца қьоуқьад ззырҳәо иақәшәеит. Сара ахәбатәи абаталион салан. Абаталион аиҳабыс даман Смыр Витали Ҳазараҭ-иԥа. Абаталион иаҵанакуан хротак, аиҳабацәа Зураб Кәтелиа деиҳабын, ҳара ҳазлахәыз, Цыгәба Сандра, даҽа ротак деиҳабын, Зыхәба Валери ахԥатәи арота деиҳабны даҟан. Марттәи ажәылара шаҟалоз ҳдыруан, ҳазегьы аҽазыҟаҵара ҳаҿын, хықәкыс иҳамаз ҳахҭнықалақь аҭарцәра акәын, ҳҽазыҟаҳҵон. Амза 14 рзыҳәаны абра хәыҷык инахыкны ҳара шыцкәара ҳаан. Аԥхьанатә ҳара ахырӷәӷәарҭақәа ара Алада Ешыратәи апозициақәа рҿы ҳаан, аха ҩымз-хымз раԥхьа ҳара, нас, обстрел хәыҷык иаҳхаҳгахьан, егьи Шыцкәара адислокациа аҟан, егьырҭ агәыԥқәа Гәандра иаҟаз, уажәы Цыгәба Сандра игәыԥ уи Гәандра иаҟан. И уаантәи абра амза 14 рзыҳәан ҳааргеит, ауха жәылара ҳцоит ҳәа, уи ауха ажәылара ҟамлаӡеит, адырҩауха, амза 15 рзыҳәаны, 15-16 рзыҳәаны ажәылара ҟалеит, абас асааҭ 1 ашьҭахь адҵа ҳауеит, ажәылара априказ ҳауеит, и убри априказ ала ҳҿынаҳхеит жәылара. Даара ишыхьшәашәаразгьы, аӡы арра шыцәгьазгьы, аҩада Ешырала, алада Ешырала зырратә адҵақәа нагӡо, аӷа ихырӷәӷәарҭақәа ԥжәаны ижәылаз ҳархәҭақәа зегьы уи ихымца ӷәӷәа иаҿашәеит. Ҳара 25-ҩык рҿынӡа ҳаҟан, еиҳабыс иҳамаз Зураб Кәтелиа, Аԥсны афырхаҵа, иахьа иԥсҭазаара далҵхьеит, аибашьра аамышьҭахь иԥсҭазаара далҵит. Ҳарҭ ҳалбааит Гәымсҭа аӡахьы, абри аӡы ҳароут ҳәа. Аӡы ҳара ишаҳдыруаз, шәара аҩбатәи ешелонла шәцоит ҳәа убыс адҵа ҳаман, абри Гәымсҭатәи астанциа, аихамҩатә станциа аҿынӡа анеира убри акәын, убра апозициа акра ҳәа убыс иҳаман адҵа. Абри аӡы ҳаныруаз, убра ҩ-ӡыкны ииасны ицон, аԥхьатәи аӡы ҳаныр, ахаҳәра ҳниасон еиԥш, ақырҭцәа рпозициақәа рҿынтәи ахысбыжьы иаҳҿагылеит. Ақырҭцәа рпозициа рызегьы еивырԥха, аӡәгьы дықәҵны дшыҟамыз убаратәы, абри адунеи рызегьы дырлашеит абри ахысбжьала. Ҳара ҳҽаашьҭаҳкит, абас 5-ҟа минуҭ убра иҳавыршьаазгьы аҷкәын дыҟоуп, са сганаҿ дышьҭан, Бениа Мираб ҳәа ҷкәынак иқәыԥшыз, ихы иаахан убра иԥсҭазаара далҵит. Нас зыбжьы газ дысгәалашәом, аӡәы арҭ ауразоуро ҳхысо ҳаргәыдлароуп, акәымзар иаҳзыгаӡом рҳәан, абри азы анаҟала ҳазегь ҳҩагылан, абри ақырҭцәа рпозициа хысрала ҳанаргәыдла, абарҭ ақырҭцәа адгьыл иҵабазшәа иҟамкәаны, ҳара рҽыҵәахны ҳаурышьҭуа ҳаздыруам, дара иҩны ицо ҳаздыруам, абас аҭагылазаашьа ҟалеит ҳара ҳцаратәы. Убри аамышьҭахь уа аҷкәынцәагьы ирхәыз даан, Нурик Отырба, уи аамышьҭахь агероира, Аԥсны афырхаҵа ҳәа занашьо, убри уа дырхәит, даҽак дырхәит, ирхәыз шьҭахьҟа иааргаратәы, усҟан ицаратәы аҭагылазаашьа аҟан, макьана илашьцан. Нас абри амҩахәасҭақәа рыла аҩнқәа ҳарбжьысуагьы ҳара Гәымсҭатәи астанциа, аихамҩатә станциаҿынӡа ҳнеит. Абра ҩ-гәыԥк иаҟаз, Цыгәба Сандра игәыԥи, нас Бабаду агәыԥи, урҭ абри ҳара ҳаныр, даҽа хырхарҭак ала амҩа алырхит. Уи нахыс ҳара ара ҳаибамбаӡеит, ҳара иахьынӡаҳдыруа, нас зегьы иахьынӡардыруа, арҭ агәыԥқәа абри амандаринатә аҭыԥ иалсны ԥхьаҟа ишцоз, алашьцара рҽалакны иахьынӡацоз ицеит, нас ишо ианалага, абри аҩн дуқәа рҿынтә аснаиперцәа иқәтәаз иқәыркын, аиҳарак арҭ агәыԥқәа ара абри аибашьра адәаҿы рыԥсҭазаара иалҵит. Зыԥсы ҭаны игьежьыз урҭ агәыԥқәа даара имаҷуп, убырҭ убыс фырхаҵарала раԥхьа ицон, аха убыс аҭагылазаашьа ҟалеит, абри ианылашоз аамҭазы ҳаны, аӷа абас инапы иқәгылоушәа убыс иҟалеит. Ҳара ҳгәыԥ абри аҩнқәа ҳҽрываку, амҩахәасҭақәа, ҳара ҳҭагылазаашьа хәҷык еиӷьхеит. Гәымсҭатәи аихамҩатә станциаҿынӡа абрантәи абас километрак аарыбжьоуп, убраанӡа ҳнеит. Убра ҳаннеи, уа агруппа бзиа аԥышәа змаз, уаанӡагьы Гагратәи ажәылара аԥышәа змаз, Лыхнытәи агруппа «Ураган», убра аҷкәынцәа аҟан. Убра хәҷык акыр ҳгылан, убра аимадара хәҷык иаҳцәыӡит, аимадара арахь акомандование иаҟарҵоз адҵақәа ҳзымдыруа, убра хәҷык ҳгылан. В этом месте перед форсированием нас было собрано порядка 700 человек. Это прямо в доме Хиба Джарнаса Джамферовича, Заура Хиба, Тенгиза Хиба, вот в ихнем доме, в подвале ихнего дома. И у каждого подразделения было время своего перехода. Значит, перед тем, как мы форсировали непосредственно реку Гумиста, значит, была сильная артподготовка со стороны противника. То есть даже была дана команда закрыть нам уши, что могут лопнуть ушные перепонки и так далее и тому подобное. То есть наша Озаба, гора расколется пополам. Вот такой массированный был и авианалет, и артподготовка. И только после этого, когда подошло время, значит, мы у каждого подразделения перед нами по времени переходила одна группа, армянская группа, Махадыр, с Цандрыпша и населенного пункта Махадыр, да, армянская группа под командованием Дащан Лёвы, ныне депутат парламента, да, афганец. При переходе, при вот этом сильном артобстреле, и противник обстреливал, значит, начали подрываться и на минах. Очень много оказалось погибших вот в этой группе, и пошла такая, так скажем, паника. Это тоже имело место. люди не особо, но начали прорываться и, форсировав реку Гумиста, с боями начали проходить по маршруту, который нам был указан, который мы знаем. Перед нами оказался взвод Автандила Гарския, который форсировал реку чуть-чуть ниже. Они разделились на два взвода, и вот, ну, одна группа под командованием Автандила Гарския, значит, как бы была остановлена противником, где находился ихний штаб, это район бывшего МРЭО Абхазии, ну, чуть-чуть выше, где дислоцировался 8-й полк наш, чуть-чуть выше. И вот мы своей огневой поддержкой прорвали оборону противника, уничтожив все, ну, как бы, ихние силы, дошли до поворота так называемого района Зеркало. Там нас остановил два пулемета. Один бил сверху, вот непосредственно один со стороны кемпинга, вот где потом уже было известно, что там целый батальон оказался отрезанным, грузинский. Да, долго нас там держали, то есть не могли прорваться, и как бы в ожесточенном бою мы смогли прорваться. Были уже первые погибшие. Вот, в частности, боец наш погиб, радист был такой Шингарета Василий. Вот, был тяжело ранен Кучуберия Гарри Харитонович. Вот. И прорвались мы в район трёх домов. Руслан Ладариа дзаԥхьагылаз аԥшыхәратә гәыԥ «Град» иаланы Аҟәа ахақәиҭтәразын аӡы ирыз, ирылаз Ахра Тәанба усҟан 20 шықәса ракәын ихыҵуаз, аха иара егьырҭ иқәлацәа реиԥш дгылан иԥсадгьыл иахьиднаҵоз аҭыԥ аҿы. Аӡы ҳарт, абри Висячий мост ҳәа иахьыҟоу ааигәара аӡы ҳарит, аԥхьа ҳгыланы. Аӡы ҳарратә иҟарымҵаӡеит, даара аџьабаа ҳдырбеит, ахысрақәа ӷәӷәаны иҟалеит, дара рганахьала ҳазхыҵуаз рдыруан, нас ихалт аҳаирпланқәа, ихалан иоурышьҭит алиустра захьӡу, усҟан ҳа иҳамбаӡацызт уи аҩыза, идырлашеит рызегьы, ҳазымхыҵуа убас. И даара иӷәӷәаны иаҳҿахысуан, аха абанҭ алиустрақәа аныцәа, ҳаихеит, аӡы ҳарст. Аӡы ҳарсын, Азеркало ҳәа иахьгылоу убра ҳааин, убра ҳтәеит. Убра ҳнеиаанӡа иаҳцәыршьыз аҷкәынцәа ҟалеит, ирхәыз иӷәӷәаны иҟалеит, аха агәыԥ еицыз, иаҳа еицыз, зыԥсы ҭаны иҟаз ҳазегь аҷкәынцәа, убра ҳаизан, убра ҳтәеит. Нас ҳганаҿы абаталион ӷәӷәа ыҟан, уи цқьагьы ҳаздырӡомызт, уи инханы изыҟаз абри массив Ҳакәизба, массив ҳәа иашьҭан убра, итәан иӷәӷәаны. Нас абри Зелёный дом ҳәа рызегьы ирҳәо аҿы убра ҳнеины, убра ҳтәеит, убра шәтәаз, са скомандирмызт, са сыҷкәын, са сзыӡырҩуаз аҷкәынцәа ыҟан, сеиҳабцәа, убра шәтәаз, убра ишәкыз, ишәызнеиуеит ауаа, нас шәрыцны ақалақь шәалалоит ҳәа убас задачас иаҳзықәдыргылт. Ауадаҩрақәа рацәаны ишацызгьы, зырратә дҵа нагӡаны Гәымсҭа аӡы ирыз архәҭақәа ӡыда, фатәыда, цхыраарада аӷа имацәаз иҭахеит. Даара иуадаҩхеит уи ихырӷәӷәарҭақәа рықәгара. Командиром роты у нас был Кутелия Зураб. Перешли мы в ночь с 15 на 16 в районе целлофанового цеха. Начали переход оттуда. Вроде всё пошло нормально, впереди нас прошли афонцы. Мы шли вторым эшелоном. Но когда спустили к речке и начали переход через воду, через русло, попали под обстрел. То есть прямо почти в упор било три или четыре пулемёта. И нам пришлось лечь кому в реку, кому на камни. И все мы там и лежали. Тут опять же пошёл миномётный обстрел, то есть нас отсекли от нашего берега. Теперь мы не могли никак уйти назад, мы должны идти только вперёд должны были. Ну, прорвались с боем, подавили несколько точек огневых. Пошли дальше. У нас была вообще команда дойти до площадки ГУМа, занять её, занять там позиции и ждать подкрепления. Вместе с группой «Ураган» дошли до станции ГУМа, заняли её и ждали дальнейшего приказа. Но связи не было. Связь потерялась, по какой причине, нам неизвестно. Но узнали мы, нам стало известно, что в тылу у нас находится ещё какое-то грузинское подразделение, которое, ну, ведёт бой с нашими с того берега. Человек 20 с нашего взвода и группа «Ураган». Нам был дан приказ отойти назад, взять, выбить их отсюда и взять нижний мост железнодорожный, который сзади нас. Ну, мы подошли вот сюда практически, ну, почти метров 50. Сюда они ждали, нас уже ждали. Ну, завязался бой. Мы раза два атаковали их, но взять не смогли. Третий раз уже совместно с «Ураганом» мы почти в упор. Ну, метров 15 вот здесь между нами было. Ну, бой шёл, я думаю, около 40 минут, хотя во время боя время как-то не замечаешь, что сколько. В результате мы их выбили отсюда. С потерями для них, и у нас тоже были потери. Здесь мы заняли ихние позиции и держались до ночи мы здесь. Так, пулю в голову я получил вот здесь. Вот здесь был железный забор. Ну, у меня вот, со мной рядом было парня пили, а мне он попал в голову. Ну, мы его тоже, естественно, убили, но тем не менее. И второй раз я получил осколочное ранение тут же, уже часа через два, от гранаты. В бедро и в руку в правую. Мы отошли уже сюда, через час где-то. Ну, они поняли, что нас мало, и они видели, что у нас много раненых и убитых. Начали подходить небольшими группами, по три-пять человек. Со всех сторон, справа, слева, с моста, через, ну, так получилось в моменте, что самолёт поднялся в воздух. Вот. И нам что ещё повезло, самолёт их не отбомбился по ним же. То есть по ту сторону железной дороги. Иҳаҳауан абри ҳашьҭахьҟа, абри ахырӷәӷәарҭақәа рҿы абра ақырҭцәа ахьтәаз ахысбыжьқәа гон. Нас ҳкомандир Смыр Витали Ҳазараҭ-иԥа, егьырҭгьы аҷкәынцәа ирҳәеит, абри ҳтыл аҿы ақырҭцәа аанхеит, ҳтыл рыцқьатәуп, ҳара уа ҳмаҷны ҳаҟаӡамызт, ҳазегьы ҳанааи, абра абри аказармаҿы ижәбо абра абраанӡа ҳанааи, абра обстрел дуӡӡа ҳақәшәеит. Абри ахырӷәӷәарҭа ижәбо рызегьы, ари ақырҭцәа рхырӷәӷәарҭоуп, ара анхыҵ аԥсуаауп, Ешыраа роуп итәоу, аха абри ахырӷәӷәарҭақәа наҟ инарԥшынгьы, абри аганахьгьы убыс ирӷәӷәаны иҟан, аблиндажқәа рааигәара узымнеиуа, абри абра агараж игылоу аҿынтәи абра аиҿахысра ӷәӷәаны иҟалеит, аграната аршәра ҟалеит, ара дара апулемиотқәа рыманы аблиндажқәа абри аганахь, абри аганахь итәан, даара абра рҭшьаара, рыҭцара даара имариамызт. Аибашьра еибашьроуп, абра абри агараж гылоуп, иара абра адзот ҭатәан, абри иццара рзалыршомызт. Ара, исҳәар сҭахуп, ара гранатомиотлагьы Громила ҳәа даҟан уажәы, Ураганаа ргруппа, даара ҩынтә-хынтә абас агранатомиотқәа дәықәырҵеит, агеит. Ҳа ҳтәқәа ақәшәарагьы цәгьан, аха абас абри рызегьы блиндажла дара ртәыла иҭәын, убыс дара иҟаҵаны ирыман, дара рҿы азнеира даара ицәгьаны, арҭ ирдыруан ақәылара, ажәылара ҳцараны ҳшааз, убри аҿынтә рҽазыҟаҵан иҟан. Уи нахыс ажәылара аганахь ҳара ԥсыхәа ҳзаҭо иаҟаӡамызт. Шьыбжьонӡа, шьыбжьышьҭахьынӡа абри аҭыԥқәа рызегь кны ҳара ҳнапаҿы иҟан, ара иҟан, аха ушьҭа дара жәылара идәықәлеит. Дара ақырҭцәа жәылара идәықәлеит. Ара обстрел ӷәӷәа ҟалеит, ара самолиотла абас ҳхаҿыҵәҟьа иқәгылан, абас иҳақәкны ихысуашәа убыс ҳаганаҿ икаҳауан. Ара ҳамчқәа зынӡа икәадахеит, ара ахәцәа ҳрацәахеит, ара ишьыз рацәахеит. Дара ақырҭцәа ржәылара, ушьҭа хықәкыс иааз ақырҭцәа ржәылара аанкылара акәын. Даргьы рымчқәа нас зны иҩны идәықәлазаап, зны ицазаап, аха убри аамышьҭахь ҳара ҳамчқәа кәадашәа ианырба, рызегьы еихан, арҭ ара иҭаҳшьроуп ҳәа, аҭагылазаашьа абри иҟалеит. Абра аҷкәынцәа қәыԥшқәа зынӡа иҭахеит, Пилиа ҷкәын зынӡа 18 шықәса зхыҵуаз, Габриа ҷкәын акалахнытәи абра ахәра ӷәӷәаны иоуеит, саргьы абри агараж аҿы абра ахәра ӷәӷәаны исоуеит, абас сҿааханы абра схы нкылсырҳәон еиԥш, абраантәи пулемиотла сеихсан, Схы иақәшәеит, сшьапы иақәшәеит, убыс, уи нахыс сара акы сармыхәо, дара сара исыдхало убыс аҭагылазаашьа ҟалеит. Агьи агруппа абри иаҟаз аибашьрақәа рышьҭыбжь анраҳа, ирдырит ара аҭагылазаашьагьы хәҷык ишымариам, даргьы ацхыраара ҳәа иааит. Ара обстрел даара иӷәӷәаны иаҟан, ара асамолиот ла абомбақәа карыжьуан, абас зынӡа иҳавакны аминомиотқәа, аснариадқәа каҳауан. Ихысуа агранатақәа дыршәо, зегь рыла ирымаз ала, абас иӷәӷәаны ажәылара мҩаԥырго иалагеит. Ҳара ҳаҷкәынцәа, дара ақырҭцәа рблиндажқәа абра икны, абраантәи пулемиотла дара иреихсон, абри рызегь цқьаӡа иаҟан, ара илашаӡа иаҟан, убыс аиҿахысрақәа ӷәӷәаны ицон, аха ара аҷкәынцәа иахьынӡарылшоз ара иаҟан. Зынӡа абџьар змаӡамкәан иҳацызгьы убри зцәаан. Иӡбахә сҳәар сҭахуп Резо Хварцкиа ҳәа, огнемиот амацара иман, огнемиот иманы абас идырит, автоматҵәҟьа имаӡамызт. Уи ҳаниас аамышьҭахь ҳара ҳаицәхҟьеит, илашьцамзи. Уи нахыс иара хабардагьы дыбжьаӡит. Ҭраԥшь Руслан ҳәа дҳацын, ҳара дагьҳқыҭаноуп, иеицыз, убригьы убыс абра уа ҳаицәхҟьеит ҳаныр, уигьы абра иахьынӡаҳдыруа ақырҭцәа дытҟәаны дыргеит, уи аамышьҭахь иԥсыбаҩ иҩнаҟа иганы, анышә иамаданы убыс имҩаԥыргеит. Астанциаҿынӡа ианнеи, убраагьы ҳҩызцәа аҷкәынцәа бзиақәа убыс, Гәырам Габниа ҳәа даҟан, Агрба Виталик ҳәа. Гәырам Габниа ахәра ӷәӷәа иоуеит убра, ахәра ӷәӷәа аниоу, убра, нас, Агрба Виталик даара иара иҩызцәан, шамахамзар иара Шацкәара ҳахьаазгьы абра дара зынӡа иааидыҵны иубаӡомызт, есқьынгьы еицыз, ахәра ӷәӷәа иоуан Виталик. Абри аҷкәынцәа арахь ианаауаз аамышьҭахь абрахь ацхыраара, усҟан ҳара хықәкыс иҳамаз ажәылара ԥхьаҟа ацара акәымзи, абра шәаҟаз, уажәы амна иаарыцқьан ҳааиуеит ҳәа ианнеи, ақырҭцәа рпозициақәа убра иргахьан, убри аҭыԥқәа аԥхьа ақырҭцәа рпозициа иргахьан, аиҿахысрагь уа иҟалеит, иргоит ҳәа иалагеит, аха ԥсыхәа амамкәаны убыс убра аҷкәынцәа ҳцәаанхеит. Иахьынӡаҳдыруа, Гәырам Габниа мышкы-ҩымш иԥсы ҭан, убра ерманцәак рҿы иаҟан ҳәоуп ишаҳдыруа, иԥсҭазаара даналҵ аамышьҭахь Виталик Агрба анышә деиҭеит ҳәоуп ишаҳдыруа. Аха Виталик Агрбагьы дытҟәаны дыргеит, убри аамышьҭахь рыԥсыбаҩ абольница аганаҿ абри аҷкәынцәа рызегьы анышә иахьамардаз, дара ақырҭцәа убра иԥсыбаҩ ԥшааны аҩныҟа иганы анышә иарҭеит. Абра аҷкәынцәа бзиақәа ҳацәҭахеит. Абра Кәыҵниа Руслан гранатомиотчикс дҳацын, ара уи иҟаиҵоз рызегьы џьашьаны ирыман, аха убыс иҟалеит, илашьцан, ара аиҿахысрақәа аан, уеибабаӡомызт, ҳара афонарик ҳамамызт, афонарикгьы умазаргьы излауркозеи, аҭагылазаашьа убыс иҟалеит, абра дҭахеит, дахькаҳазгьы рымбаӡеит. Уи аамышьҭахь, уи аибашьра еилгаанӡа иԥсыбаҩ абас аҩныҟа иганы анышә иамардеит. Аҷкәын аерман дҳацын, Приморсктәи аерман, Маркос ихьӡын, уигьы абри адәаҿы абра дҭахеит. То когда прошёл прорыв по всему водоразделу, по реке Гумиста, в пяти-шести местах, значит, в панике противник разбежался, кто-то просто спрятался, кто-то как бы убежал и так далее и тому подобное. Но по прошествию первых суток, когда противник понял, что какие-то разрозненные группы, не имея поддержки, они начали уже собираться, концентрироваться и возвращаться после того, когда мы уже прорвали оборону и перешли, как говорится, линию фронта, на исходные позиции начали возвращаться. Вот. Пошли ожесточённые бои. Все, кто там находился, проявили личный героизм. Все понимали, что как бы это, тем более по прошествию суток, вторых суток, на момент уже третьих суток у нас было порядка 10 погибших, 50 раненых, которые были нетранспортабельны, они находились в подвале вот этого так называемого зелёного дома. Было всего три дома. Первый дом, средний зелёный и третий дом, которого уже нет, не существует. Да, с развилки вот основной трассы Эгречка танк напрямую, значит, бронебойными пробив стену где-то 1,5 на 2 метра, значит, осколочными снарядами, значит, обстреливал вот всех нас. Значит, ну, противник тоже понял, что мы как бы находимся уже в окружении, и шли ожесточённые бои, вплоть до того, что вот на руку вытянутую вот так вот, даже все были внешне как бы одинаковые, одеты одинаково, так скажем, и очень трудно было. Когда мы это поняли, мы между собой создали так называемые внутренние такие пароли, чтобы как-то распознавать. Да, я говорю ещё раз, вплоть до, были и рукопашные, вплоть до вытянутой руки. Было и такое, что противник прямо приходил к нам, вот где в упор, в частности, вот Тванба Ахра был тяжело ранен. Ну, ранен, в смысле, я имею в виду, прямо в упор друг друга стреляли, вот когда противник вышел непосредственно как бы на нас. Ԥхьаҟагьы шьҭахьҟагьы изымцо аӷа иҿашәаз архәҭақәа рхаҭарнакцәа зегьы афырхаҵара ӷәӷәа аадырԥшит. Аӷа ус иара ишиҭаху аԥсуаа дшырзымиааиуаз идырдырит. Иҭахазгьы, зыԥсы ҭаны иаанхазгьы, аибашьра адәаҿы иаадырԥшуаз агәымшәареи агәаӷьреи рыла игәы имырҟьеит ампыҵахалаҩ. Уа ҳазрылахаз аԥхьа иаҳзеилымкааӡеит. Уа ҳнеины ҳтәан, убас рҳәеит, хәахь, Гәымсҭа ацҳа ахала ишәызлеиуеит агәыԥ ӷәӷәақәа, убарҭ шәрыцны шәцоит ҳәа. Уаантәи агәыԥ ҳәа аӡәгьы изымааӡеит, шьымҭан ацәылашара ианалага, еилаҳкааит ҽеи ыҟамызт. Шьымҭан ацәылашара ианалага, даара ахысрақәа ӷәӷәаны иҟало иалагеит. Амни аҩны иаман, аподвал ҳәа изырҳәо, убрахь ҳаҩнало ҳалагеит. Џьоукы агаражқәа гыланы уа иавҵатәеит, џьоукы аҩны иавҵатәеит, џьоукы амандаринаҭра рҽырҵәахит, ҽынла иҳакәшо иалагеит. Иҳакәшо иалагеит иӷәӷәаны, АБМП ааит, Даур Зыхәба АБМП ԥижәеит. Атанк ҳзааит, атанк ԥижәеит ҳара ҳгәыԥ иатәыз Абӷаџьа аҷкәын Арланик, Афганистан аибашьра ҟазҵоз. Аҩнқәа, абри амҩа нахыс аҩнқәа, абри Зелёный дом ҳәа иахыҟоу ҳа ҳтәан, амҩа нахыс аҩнқәа рызегьы дара тәо иалагеит. Иаакәшаны итәо иалагеит. Ахықәқәа ркит, ахьыбатәны аҩны ҳәа иахыҟоу ахықәқәа ркит, агьҳзыҟамҵо ҳҟарҵеит, аха ҳарҭ агәыӷра ҳаман, иаҳзаауеит ҳбаталионқәа, аауеит, апаника ҟаҳамҵаӡеит, иаауеит ҳәа аиашаны егьизымааӡеит. Нас цқьа еилаҳкаауа ҳалагт ҳарҭ ҳахьыҟаз, нас еилацәажәеит ҳаиҳабацәа иааин, са сырхәит. Ихәқәаз рацәахеит, ишьқәаз рацәахеит. Ҳара ҳгәыԥ амацара иҭахеит фҩык ауаа. Ихәқәаз, иҭахаз аподвал ахь илыбааҳго ҳалагеит. Саргьы схәын, аха нас ус иӷәӷәаны схәӡымызт, снапы иаахеит, схы хәыҷык иацәхасшәа ицеит, слымҳагьы убас нас иҽеимкәа ҳақәшәт. Март 15-16 рзын ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирылахаз ҳархәҭақәа рхаҭарнакцәа иахьынӡауаз ала аӷа иҿагылан, афырхаҵара дугьы аадырԥшит, аха шьҭахьҟа имгьежьыр ада ԥсыхәа рымамызт. Дара рҭагылазаашьаҿы шьҭахьҟа агьежьра еиҳагьы иуадаҩын, даара ирацәан ихәыз ишьыз рхыԥхьаӡара, дара рымчқәагьы ҵшәаан ӷәӷәала. Ҳара ҵхабжьонынӡа ара ҳаҟан, сара саналыргоз, абра, абри Гәымсҭа аӡы ҳарны, убыс ҳалыргеит, аҷкәынцәа иҭахаз, рнапы ахьынаӡоз, ирбоз аӡә даанырмыжьӡеит, абас зыԥсы аанханы иҟоу аҷкәынцәа. Ҳаргьы ҳалыргеит, ихәцәазгьы, ишьызгьы, даргьы убыс иалҵит. Ауха адырҩаҽны шьымҭанӡагьы иаҟаз аҟан, аха Убыс аҭагылазаашьа ҟалеит, иалымҵкәа ԥсыхәа амаӡамызт, ара арбџьар мчқәа, ара атанкқәа рыбжьы ҳаҳауан, АБМП-қәа рыбжьы ҳаҳауан, зынӡа мчыс ирымоу рызегьы ара амацара акәым, ҩахьхьи аҩада Ешыратәи ахырӷәӷәарҭақәа рахь, алада аҩада зехьынџьара рымчқәа еизырханы, ишамуаз анырба, дара рымчқәа еиҳаны ианаҟала, ҳара ҳаҭшьаара акәын хықәкыс ирымаз. Выходили мы вот отсюда вот. Тяжело, все раненые. Ещё самолёт поднялся, авиабомбу повесил светящуюся. И, то есть, мы как на ладони были. Часть позиций там мы держали, а часть позиций они сидели всё равно. И обстреливали со всех сторон, всем, чем придётся. Мы, надеясь, опять мы ждали подкрепления. Всё равно мы думаем, ждали, идёт, идёт, уже по рации передавали: вот скоро подойдут, скоро подойдут, скоро подойдут. Мы, ну, нам только вот чуть-чуть, и мы пошли бы вперёд обратно. Всех раненых вытаскивали наших. Я тоже был ранен, я уходил последним сюда, ну, по возможности отстреливался. И бегу, вот там была дорога широкая. Я смотрю, на дороге труп лежит лицом вниз. Что-то я подумал, что это наш. Просто он лицом вниз в каске. Я хватаю его за шиворот и тащу. И мне отсюда говорит: «Эй! Ну, это грузин, брось его», говорит. Был приказ отойти. Мы отошли на ту сторону, забрав с собой всех своих раненых. Не все тела погибших мы смогли взять с собой, так как у нас почти весь взвод, ну, живые, все были ранены, ни одного целого человека у нас не было. И мы прежде всего постарались вытащить своих раненых. Всё. И отошли мы 16 на 17 в ночь, где-то к 3 часам на наш берег. Возвращались в ночь, к нам перешёл один взвод нашего батальона, Абгарховский взвод, который занял наши позиции, прикрыл наш отход. Когда мы вытащили всех раненых и сами ушли, они тоже вслед за нами ушли потихоньку. И, ну, опять же, мы переходили так же, как уходили, то есть под обстрелом. Ахәцәа рацәаӡаны иҳаман, ахәцәа аҵәҩанқәа ԥшааны, даҷла иҿаҳәаны, аносилка захьӡу абас ҳа ҳхала иҟаҵаны, ианҵаны иҳаманы ҳдәықәлт. Аԥхьа ицеит, исҳәар сҭахуп, ҳгәыԥ иатәыз аҷкәынцәа фҩык, разведдозор ҳәа урысшәала иуҳәозар, убра раԥхьа дгылан Гена Марганиа, Гарик Герзмава, Алик Лакербаиа, Мықә Банзор, Славик Хоџьава, нас Аҭҟәа дҳаман, Шенгелиа Мурҭаз. Даара имаҷымкәа дҳахәеит ҳәа исыԥхьаӡоит сара убри аситуациаҿы, убри дрыцны аԥхьа игыланы ицеит, агәҭаҿы идыргылт ахәцәа. Ашьҭахь идыргылт Евкалипт агруппа еиҳабыз Гарцкиа Автандил итәқәа, еибгақәаз аҷкәынцәа. Убас ҳдәықәлеит. Ҳдәықәлеит, хысрада ус ҳазнеиуаз, хысрада ҳазнеиуаз, иӷәӷәаны хысбжь геит, иԥжәеит агранатомиот. Ҳарҭ иаҳхәыцуаз ицаз, абри разведдозор ицаз ҳаҷкәынцәа изымааӡеит, иршьит ҳәа иаразнакала. Аха ҳаԥшызар, иаауеит ҳаҷкәынцәа, рызегь еицыз, убри аҩыза иҟамлаӡацт аҭоурых аҿы ҳәа исыԥхьаӡоит сара, аразведдозор цаны ауаа рызԥшны итәоуп. Ирызԥшны итәаны ааха рмоукәа, убри аҩыза сара исмаҳацт аҭоурых аҿы, ааха рмоукәа, дара итәаз, иԥшыз шьны, игьежьны иааины аӡы аҭысра ҳалагеит. При выходе с боями, значит, у нас было как бы три варианта прорыва. Или через основной Гумистинский мост, который был заминирован. Но дело в том, что там дислоцировался целый батальон противника, потому что мы это уже знали от пленных, но не могли прорваться, потому что мы их заблокировали. Но, проходя через Верхний Гумистинский фронт, нас могли бы прижать к скале, и очень было трудно бы пройти, потому что он был заминирован, и там целый батальон сидел в кемпинге, то есть нам было бы очень трудно. Второй, прорываться ниже по Гречке трасса, но там тоже противник. Ну, мы решили прорываться, выбрали маршрут, посовещавшись с теми полевыми, то есть командирами подразделений, непосредственно где мы находились, прорываться с боями на исходные позиции тем маршрутом, которым мы зашли непосредственно. И что и было сделано. Вот на выходе, когда уже завязался бой, Вот, и очень серьёзный бой, потому что через трое суток, это было с 18 на 19 марта в ночь. То есть мы трое суток без питания, без подпитки боеприпасами, без питья, естественно. То есть мы держали круговую оборону, вели бои ожесточённые непосредственно, вот, и так далее. Было очень много погибших и с их стороны. Но дело в том, что мы были отрезаны после первых, вторых суток, когда мы уже зашли на территорию, на нашу, ближе к нашей столице, в тыл противника, мы были отрезаны, потому что они пришли, сели на исходные позиции. Я, может быть, повторяюсь, но и закрепились, естественно. И нам пришлось при выходе опять принимать как бы ожесточённый бой, хотя он уже завязался в ночь. В ночи никто никаких команд особо не слушал по инстинкту самосохранения и так далее и тому подобное. Значит, все как бы, кто как мог, прорывался, кто с ранеными, кто. То есть дело в том, что мы вклинились в оборону противника, и у нас вплоть до рукопашного боя аҳәызбақәагьы ҳҟьон, в упор друг друга стреляли, вплоть до того, что даже у друг друга отымали стрелковое оружие. Вот такая у нас была ситуация. И нам пришлось ещё двое суток находиться там. И я вышел с тяжелораненым, значит, папа даҳцәыршьит, вышел с 20 на 21 в ночь, когда Ладаря Руслан Михайлович вывел подразделение, ну, с оставшимися, с остальными, со всеми, с 18 на 19 под утро в ночь. К великому сожалению, я должен констатировать то, что эти штурмовые батальоны в основном, они вышли на свои задачи, на те рубежи, которые они должны были выйти, они вышли. Но уже здесь самая большая драма, по моему мнению или твёрдому убеждению, это было тот фактор, что выполнение задачи остальными подразделениями, которые должны были пройти через те рубежи, которые заняли эти штурмовые батальоны на своих участках, вот это у нас не произошло. То есть второй волны наступления и наращивания сил и средств через них у нас оно не получилось. Почему? Потому что те люди, которые преодолевали водную преграду, они должны были вести именно на определённый рубеж. У каждого батальона были свои рубежи, где они должны были выйти, окопаться, организовать оборону. И через них должны были пройти уже следующие подразделения. Эти должны были отсушиться, отдохнуть после, как говорится, преодоления водной преграды. Вот это у нас не произошло. И уже когда прошло время, можно с твёрдостью сказать, что этого бы и не произошло. Почему? Потому что когда нет строгого учёта личного состава, вот действительно молодые пацаны, у которых кипело, и они хотели сию минуту, сию секунду дать бой противнику, освободить свою землю, свою столицу, они пошли. А вот те, которых не было, говорится, на учёте и не в штате этих подразделений, но вроде бы они и были, обозначили те или иные отряды с различными названиями или по фамилии определённых командиров. Большинство из них, они, что здесь греха таить, они не вышли на выполнение своих задач. Даже многие, те, которые наступали и участвовали и в штурмовых батальонах, и у нас ещё было одно подразделение под командованием, Лыник был такой, который на 100% выполнил, он прошёл через подразделения, которые перешли на ту сторону, преодолев мост верхний, при этом потеряв двоих своих бойцов, преодолевая минно-взрывные заграждения, которые действительно ушли от так называемого зеркала влево туда, и они провели достаточно серьёзную диверсионную работу, уничтожили и живую силу противника, и боевую технику, в том числе и артиллерийские установки. Штурмовые батальоны свои задачи выполнили с огромными потерями, колоссальными потерями. И эти потери, в основном, они уже пошли, когда они вышли на свои рубежи, огневое воздействие со стороны противника, артиллерийское воздействие и прочее, прочее, прочее. И тем более, если потеря уже инициативы и потеря динамики ведения этих боевых действий, когда вот это явилось, видимо, главным фактором того, что мы не смогли выполнить задачу в полном объеме. То есть, к сожалению, дальнейших действий оно не последовало. Огневое прикрытие с нашей стороны, оно было минимальнейшим. Там некоторые подразделения, которых мы выводили на срез реки по правому берегу, это мы добровольческие подразделения там привлекли, и они эту задачу выполняли. Физическая помощь нашим подразделениям, которые выходили из боя, чтобы вытащить раненых, вытащить, да, на это, и плюс обеспечивать огневое прикрытие этих подразделений именно в основном стрелковым оружием. Тут ряд факторов, которые нам не дали выполнить данную задачу, к великому, к величайшему сожалению, да. Приходится сожалеть, почему я там много раз это слово повторяю, почему? Потому что сожалеешь тогда, когда есть возможности, которым ты не воспользовался. Вот почему я это слово всё время повторяю. Отчасти, видимо, основную нагрузку мы возлагали, опять же, на этих молодых бойцов, на ихний боевой дух. Была чрезмерная самоуверенность, что мы голыми руками выйдем на любую. Ну, война, она война. Когда противник-то не бежит, он оказывает ожесточённое сопротивление. Зхы-зыԥсы иамеигӡакәа гәымшәарыла Аԥсны ахақәиҭтәра иазықәԥоз, зыԥсҭазаара иара иахҭнызҵаз аҵеицәа, март 15-16-тәи ажәылара алыҵшәа дара ишырҭахыз еиԥш анагӡара залыршамхазаргьы, ргәы меиҭаԥеит. Анаҩс еиҳагьы рымчқәа еибыҭаны, рҽеидкыланы, рлеишәа рӷәӷәаны ахы иақәиҭыртәит ҳаԥсадгьыл. Урҭ амшқәа рзын аибашьра адәаҿы инхаз арԥарацәа аиааиреи ахақәиҭреи раагара зыԥсы ахҭнызҵаз рыхьӡ наунагӡа хашҭра ақәымкәа иаанхоит Аԥсны аҭоурых аҿы.